Jangan bapandir kecuali pandiran itu baik. Sebagaimana Nabi maukur pamandiran kita ini dengan iman. Ujar Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Ukurannya iman loh di muka antok. Siapa baiman lawan Allah wan hari kiamat, hendaklah bapandir nang baik-baik. Mun kada kawa, pilihannya yasmut. Au tu kan pilihan. Pilihan. Mun kawa ha bapandir nang baik, nang baik badahulu. Bapandir dulu. Aja bapandir tapi nang baik. Mun kada kawa, yasmut pilihannya. Baranai aja. Karena bila salah-salah pandir, banyak dosanya kita nih. Kada kawa, kada kawa asal-asalan. Salah menurut agama badosa, salah menurut negara baawau kantut. Paham lah baawau kantut? Masuk penjara maksudnya, baawau kantut. Mantakoi bunyi kantut dalam penjara tu. Jangan bapandir dengan sesuatu nang kada manfaat. Kita pandirkan sesuatu tu nang baik-baik haja. Alim sambati urang, bungul sambati urang. Sugih sambati urang, kada baduit makinnya. Oh ini tak kalambatan kawin sambati urang jua. Ma aja lambatnya, kada payu ja. Kacapatan kawin, kayapa ja maungkusi anak urang. Kada kawin-kawin, ada pulang manyambati. Kalau kau pina bakulat ja dalam salawar ja. Katuhaan kawin, mau jua kacagat lagi ja. Saraba santok. Saraba santok, sambati urang tarus. Kaitu pang hidup ni dah. Nah, makanya kita nang mangaji kisah Nabi Muhammad nih, atur pamandiran kita nih. Aja urang panyambatan situ, marah urang panyambatan. Mun kita kawa manasihati, nasihati inya. Diri kita nang utama banar kita nasihati. Muntung bajaga, pamandiran jangan pambarangan. Barapa banyak gara-gara muntung tarjadi macam-macam, al-bala'u muwakkalun bil mantiq. Agama seputar peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada Guru Yanor kami pintakan sebuah pantun menurut beliau. Kitab Jabur, kitab Al-Quran. Kepada Guru Yanor kami persilahkan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad as-sirril masun wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi yub'atsun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Para alim, para asatidzah yang kita muliakan, bil khusus yang mulia guru kita Ustadz Nurmansyah. Bujur lah, Guru. Nurmansyah Ali. Insyaallah beserta rombongan beliau, serta yang kita hormati pian-pian sabarataan, hadirin hadirat jamaah perayaan Maulidir Rasul yang mudah-mudahan berkat kita bergembira dengan lahirnya Rasulullah, Rasulullah pun gembira melihat lawan kita barataan. Alhamdulillah, malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini, dan berkumpulnya kita untuk merayakan maulidnya Nabi. Karena ujar Allah, "Qul," katakanlah wahai Muhammad, "bi fadlillahi wa bi rahmatih," dengan karunia Allah dan dengan rahmatnya, "fabidzalika falyafrahu," Dengan nang demikian itu hendaklah kalian bergembira. Maka tidak ada fadlullah dan rahmatullah nang paling utama melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna Fadlullah itu Nabi Muhammad. Sayyiduna Rahmatullah itu Nabi Muhammad. Maka dengan Nabi Muhammad kita disuruh himung. Dengan keberadaan Nabi Muhammad kita disuruh gembira. Dengan lahirnya Nabi Muhammad kita disuruh arai barataan. Gembira, baarai-arai kita. Hah, begembira, bahimung-himung, happy-happy dengan menyambut lahirnya Nabi Muhammad. Nah, sosok Nabi Muhammad Allah jadikan sama seperti kita jenisnya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh datang akan kalian oleh seorang rasul min anfusikum, dari jenis kalian sendiri. Maksudnya sama Nabi Muhammad tuh manusia jua. Sama kaya kita. Cuman ada beda. Nah, makanya qiraat yang lain membaca min anfasikum. Anfas artinya nang paling harat, nang paling berharga, nang paling hebat dari semuanya. Karena ada beda, walaupun sidin sama lawan kita manusia, tapi balain lawan kita nang biasa. Muhammadun basyarun walaisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad tuh manusia memang, walaisa kal basyari, tapi kada sama lawan manusia. Ibarat batu, sidin kaya yakut, manusia nang lain kaya batu karikil biasa. Batu karikil biasa baharga lah. Mun sabiji kada baharga pang. Mun satrak baharga ai, 800 ribu. Gasan manuyuki tanah rajin tah. Satrak hanyar baharga. Tapi yakut pang sabiji larang harganya. Apalagi yakutnya barasih, dikating pakai berlian pulang. Oh, mehong banar harganya tah. 50 juta, 70 juta, 80 juta harganya. Nah, sama pada batu, tapi lain batunya. Sama pada manusia, tapi lain. Itu Nabi Muhammad. Karena beliau memiliki kesempurnaan yang tidak dimiliki oleh manusia-manusia lainnya. Apa hikmahnya Tuhan maulahakan Nabi Muhammad tu dari manusia? Di antara hikmahnya supaya kita nyaman manurut lawan sidin. Nabi Muhammad bisa makan, kawa kita nuruti. Nabi Muhammad bisa nginum, bisa guring, bisa kawin, bisa bagawi, bisa macam-macam. Kawa kita menuruti akhlak-akhlak sidin, kawa kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Karena sidin sama maalami kaya kita jua. Coba aja kan Nabi tu malaikat, dah kawa am kita nuruti. Malaikat kada bisa makan, kada bisa nginum. Wal malakul ladzi bila abin wa um, baabah dada, bauma dada. La akla la syurba wa la nauma lahum. Makan kada bisa, nginum kada bisa, guring kada bisa. Lah kaya apa kita nuruti? Maka handak menteladani lawan nang pimpinan nih, tapi kada kawa nuruti ya, Pak. Nah, maka diulahakan itu sama lawan kita. Lalu nyaman kita nih menuruti. Nah, dari sekian banyak akhlak Nabi Muhammad, dari sekian banyak contoh yang dicontohkan oleh beliau lawan kita barataan, di antaranya Habib Ali menyebut dalam maulid beliau, sifat Rasulullah, akhlak Rasulullah, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Kada pernah Nabi Muhammad itu bapandir, kada pernah Nabi Muhammad itu berbuat sesuatu illa ma'rufa, melainkan yang ma'ruf. Apa arti ma'ruf? Ma'ruf itu, ujar ulama, tidak hanya sekedar baik. Baik belum tentu ma'ruf. Tapi kalau ma'ruf sudah pasti baik. Jadi levelnya tak ke atas pada baik, itu ma'ruf. Contoh, baca Quran baik. Kadada orang madahakan baca Quran kada baik. Barataan baik. Tapi membaca Quran pakai mik corong di jam orang guringan, baiklah jadinya? Kada baik lagi. Bahkan badosa karena inya mangganggu urang guringan. Atau baca Quran tak baik, tapi kada ma'ruf, kada kawa digawi. Apalagi bagarakan sahur lain jamnya. Hanyaram jam 12 sudah batarik seng di tangah timbuk. Uma, urang hanyar baandak kapala di bantal, hudah garakinya bangun. Nah, salah, mau ja kami guru ai manggaraki urang basahur tu bapahala. Nya mau pang bapahala, urang hanyar guring. Urang handak bagarakan sahur tu jam 3 sadang mulai. Kada, mulai setengah 1 sudah batarik seng tangah timbuk. Tu mangganggu urang guring ngarannya. Kada ma'ruf itu. Tu gawian yang kada ma'ruf. Nah, jadi Nabi Muhammad kada pernah bapandir, kada pernah berbuat kecuali yang ma'ruf. Artinya nang pasti levelnya ke atas pada baik. Nah, ini contoh gasan kita barataan. Jangan kita bapandir, jangan kita bagagawi kecuali diukur ini baik kada menurut agama. Ukur lagi disinkronisasikan dengan aturan negara, karena kita hidup di negara hukum. Aturan agama apakah sesuai? Aturan negara apakah sesuai? Kita harus kaya itu supaya kita nih jadi manusia yang agamis, yang nasionalis. Istilahnya tuh seperti itu. Karena kita hidup di negara hukum, kita nih warga negara Indonesia. Indonesia memiliki hukum yang harus ditaati oleh penduduk Indonesia. Nah, jangan bapandir kecuali pandiran itu baik. Sebagaimana Nabi maukur pamandiran kita ini dengan iman. Ujar Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Ukurannya iman loh di muka anda. Siapa baiman lawan Allah wan hari kiamat, hendaklah bapandir nang baik-baik. Mun kada kawa, pilihannya yasmut. Au tu kan pilihan. Pilihan. Mun kawa ha bapandir nang baik, nang baik badahulu. Bapandir dulu. Aja bapandir tapi nang baik. Mun kada kawa, yasmut pilihannya. Badanai aja. Karena bila salah-salah pandir, banyak dosanya kita nih. Kada kawa, kada kawa asal-asalan. Salah menurut agama, badosa. Salah menurut negara, baawau kantut. Paham lah baawau kantut? Masuk penjara maksudnya, baawau kantut. Mantakoi bunyi kantut dalam penjara tu. Jangan bapandir dengan sesuatu nang kada manfaat. Kita pandirkan sesuatu tu nang baik-baik haja. Coba balajar kita batata muntung ni, jangan nyambati urang. Tapi wahini ya leh, ngalih banar wahini. Nyaman banar handak nyambati urang tu terbuka lebar karena diwadahi oleh media sosial. Media sosial ini mewadahi orang meungkapkan semuanya. Jadi media sosial wayah ini kita soroti di mana-mana, banyak mudaratnya ketimbang manfaatnya. Memang kada dilarang pakai medsos tuh, kada dilarang, tapi nang mamingkuti ngini nah nang mauk urangnya. Internet tuh kada salah, nang mamingkuti nang salah. Kada bisa maanu diri, maatur diri kada bisa. Sehingga wayah ini muntung kada tapi bapandir, tapi jariji keriting tangan mengetik. Macam-macam disambati ta. Salah tarus urang, salah tarus urang. Makanya jar ulun mamadahi rancak banar di mana-mana. Kaya apa aja kita nih hidup tatap salah di mata urang. Baik sambati urang, kada baik sambati urang. Urang tuh katuju tulak ka langgar bajamaah, ya sambati urang haja. Inya tuh pang hudah ja ampunnya surga, ujar. Babaya ada urang kada ka langgar seumuran, kata ja. Baya lalu bau naraka aja. Haratnya pang pamuntungan nih nyambati urang. Disambati ja tarus kada ada nang kananya. Urang alim disambati, bungul makinnya sambati urang. Urang alim disambati urang, alim ta. Jadi mun wahini tu pian lah penceramah-penceramah itu nang menyoroti penceramah ni lain urang alim lagi. Nang bungul-bungul gin umpat menyoroti jua. Parasaku ja kada cucuk sidin ni jadi penceramah. Umai, jar urang nah ikam sakulah napa maka maukur sidin? Dede ja aku ni sakulah ja. Uma, maka bisanya nang itu. Orang tu mun handak menyoroti itu, oh, pas kah urang ni bacaramah kada, nang tahu sidin pas kadanya tu urang alim jua. Tapi urang alim tu pun managur sesama urang alim, kada mau managur dengan cara nang bakakarasan tu kada mau. Mun urang alim artinya managur bakakarasan sampai manyupanakan urang di hadapan urang banyak, itu kada akhlak ngarannya. Tu lain adab nintu. Urang adab tu manasihati orang, tarik baduaan dinasihati, tu orang baadab. Amun nang mamadahi di tangah urang tu manyupani urang ngarannya. Kada akhlak nintu, kada diajarkan oleh agama kita. Alim sambati urang, bungul sambati urang. Sugih sambati urang, kada baduit makinnya. Wahini ta, kalambatan kawin sambati urang jua. Ma aja lambatnya, kada payu ja. Kacapatan kawin, kayapa ja maungkusi anak urang. Kada kawin-kawin, ada pulang manyambati. Kalau kami pina bakulat di dalam salawar ja. Katuhaan kawin, mau jua kacagat lagi ja. Saraba santuk. Saraba santuk, sambati urang tarus. Kaitu pang hidup ni dah. Nah, makanya kita nang mangaji kisah Nabi Muhammad nih, atur pamandiran kita nih. Aja urang panyambatan situ, marah urang panyambatan. Mun kita kawa manasihati, nasihati inya. Diri kita nang utama banar kita nasihati. Muntung bajaga, pamandiran jangan pambarangan. Barapa banyak gara-gara muntung tarjadi macam-macam. Al-bala'u muwakkalun bil mantiq. Bala itu datangnya gara-gara pamandiran. Gara-gara tasambat nang ini, akhirnya tarjadi nang ini. Misal tah, mangomentari pamarintah, sadangkan sorang kada tapi mangarti urusan pamarintahan. Arau datang nang baju coklat ka rumah, tangkap urang. Nah, kada tahu urusan, masuk penjara. Jar urang pian melanggar pasal anu, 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 anu. Tangkap urang, gara-gara muntung aja ta, kada batata. Makanya hati-hati banar kita wahini. Jangan dibiasakan basasambatan. Katuju banar basasambatan tuh, katuju banar. Ada nang live di TikTok basasambatan. Masuk bungul ja saikong, muyak tambukai ja. Nang kaka itu tuh bapak di TikTok basasambatan. Kadada gawian kah? Banyaknya jaka baca tasbih kah, baca salawat kah, bazikir, memberikan nasihat nang baik. Kan kaitu. Turutilah Rasulullah, pandiran ditata. Ditata. Sama gawian Nabi, kada mau Nabi bagagawi kecuali nang ma'ruf. Gawian itu memang nang baik. Kalau gawian itu bertentangan dengan norma-norma agama, Nabi jelas kada mau menggawi. Tapi bila gawian itu bersesuaian dengan kehendak Ilahi, Nabi pun pasti menggawi. Makanya gawian Nabi itu kada mau salah. Yang disebut di Quran, wa ma kah, wala kah, wa ma yantiqu lah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu tu tafsirnya wa ma yaqulu wa ma yaf'alu. Wa ma yaqulu wa ma yaf'alu bil hawa, wa ma yantiqu anil hawa, anil hawa. Nabi kada mau bapandir, kada mau berbuat dengan hawanya sendiri. In huwa illa wahyu yuha. Tapi Nabi bapandir, Nabi berbuat bimbingan wahyu Ilahi. Nah, makanya gawian Nabi itu kada mau salah. Gawian Nabi itu kada mau salah. Apa nang digawi Nabi, bujur barataan. Bujur barataan tuh. Apa nang digawi Nabi, bujur barataan. Kadada nang salahnya. Semuanya bujur, makanya kawa diumpati Nabi itu. Kawa diumpati oleh kita. Kecuali nang khususiat gasan sidin, itu nang kita kada boleh maumpati. Ya, ada nang khususiat gasan sidin. Contoh, Nabi dibolehkan bebini banyak. Dibolehakan, walaupun melebihi daripada jumlah yang ditentukan untuk kadar batas untuk umat. Nabi dibolehakan. Khusus gasan Nabi. Kada kawa umpat umat nih, umpat tuturutan kaya itu. Nabi pang ja. Saurang Nabi lah. Sama lawan Nabi. Nabi itu pian adilnya, masya Allah. Mun kaya kita, babini, babini banyak misalnya nih. Babini banyak, mana kawa adil? Adil ai guru aja, dah harapan. Dah harapan. Nabi itulah pernah suatu saat Siti Aisyah tu batakon wan Nabi. Kan bini Nabi ini sembilan kan, sisanya nang masih hidup. Ujar Aisyah, dari bini pian barataan tu siapa nang paling pian cintai? Nabi ini orang pintar, orang bijak, orang adil. Jadi jar Nabi, siapa nang dapat korma dari aku, itu nang paling kucintai. Aisyah diberi Nabi korma dah. Buh, Aisyah ni dalam hati kira kisah, aku pang nang paling dicintai Nabi sudah. Maka aku ni anum, artinya pintar segala macam. Aku pang jar Aisyah pamanangnya. Tahu-tahu Nabi ternyata bakuliling malam itu ka rumah bini sidin barataan. Diunjuki Nabi kurma barataan. Bini Nabi tu, baya esoknya kumpulakan sidin. Lalu batakun, siapa Rasulullah di antara bini pian nang paling pian cintai? Coba mun Nabi menjawab, nih si anu nih nang kucintai, nah lain pasti sakit hati. Pasti sakit hati. Nabi dah mau kaya itu. Ujar Nabi, biniku nang paling kucintai, siapa nang dapat kurma dari aku, itu tuh nang kucintai. Maurak berataan, aku dapat jar seekong, aku dapat, berataan dapat. Hah? Berarti kenapa jumlahnya? Berataan dicintai Rasulullah. Itu hebatnya Nabi Muhammad. Coba kita, ada harapan. Aku cinta lawan nang ini pang, yang ini parah ini. Wah, ada sakit hati halalu. Itu tak, makanya kada kawa kita tuh handak nang membahas khususiat gasan Nabi itu kada kawa. Kada kawa itu. Kita ni nang kawa-kawanya kita maumpati, maumpati tah. Jaka Nabi tu urangnya pamurah, kawa maumpati tibak pamurah nang arah mana. Jaka sakha misalnya, sakha nang kita umpati. Sakha tu pamurah, mau memberi kalau diminta. Itu arti sakha. Bila ada orang minta, barii, bagus tak? Sakha ngarannya. Kawa di situ gin umpat untung dah. Ada nang tatinggi pada sakha, ngarannya jud. Jud itu memberi tanpa diminta. Urang kada minta, kita membarii. Jud ngarannya. Ada karom. Karom itu memberi dengan jumlah ganal. Sekali nyumbang tuh 100 juta, 200 juta, itu karom ngarannya. Ada isar. Isar itu artinya mendahulukan orang lain. Biar ja urang kanyang, aku kada apa-apa lapar. Biar ja urang gin badahulu, bagi duit ka urang ja, aku kada apa-apa gin kada dapat. Itu isar ngarannya. Nabi Muhammad sanggup manggawi isar tu. Urang lain kanyang sakampungan, Nabi kalaparan. Sanggup Nabi. Kita kada kawa nang kaya itu. Cubaakan pian turuti. Babagi nang kaya itu. Hamuk bini di rumah. Apa nang dimakan, jar bini. Udah ja kuunjuk barataan. Ah, campur mambai tu pang bini. Kada kawa kita. Nang kawa kaya itu tu Nabi Muhammad. Kita kawa manuruti nang mana nang kawanya. Ya, sakha kah, jud kah, itu mungkin kawa kita manuruti. Nah, jadi Nabi Muhammad ini kada mau bapandir, kada mau berbuat kecuali gawian itu memang ma'ruf. Gawian itu bujur-bujur baik. Kalau kada jelas baik kadanya, Nabi kada mau memperbuat. Makanya jelas banar barataan tu gawian Rasulullah tu barataan jelas. Nang mana nang sudah digawi Nabi, bujur tu berarti. Sehingga ulama mengkategorikan sunnah tu kan ada tiga lah. Sunnah Nabi nang bisa kita umpati nih. Kita mau umpati sunnah Nabi, nang mana nang kita umpati? Sunnah tu terbagi tiga. Ada sunnah qauliyah, ada sunnah fi'liyah, ada sunnah taqririyah ngarannya. Sunnah qauliyah itu pandiran Nabi. Apa nang disambat Nabi dalam hadis tu kawa diumpati. Nang ini jar Nabi boleh, nang ini bagus dibaca, nang ini tinggalkan. Tu kawa diumpati barataan. Pandiran Nabi tadi, hadis Nabi tadi. Imbah itu ada sunnah fi'liyah. Nabi memang kada bapandir, tapi gawian kelihatan. Apa aja tuh dicontohkan misalnya lagi sidin hidup. Walaupun sidin kada mangisahkan di muntung, tapi gawian sidin nampak. Gawian sidin nampak, nah tu fi'liyah ngarannya. Gawian sidin tah. Imbah itu ada nang takririyah. Takririyah tu ketetapan dari Nabi. Sidin bapandir kada, manggawi kada. Tapi pas para sahabat manggawi, Nabi kada managur. Nabi kada nagur, malah Nabi maiyaakan istilahnya tah, merestui. Sidin kada bapandir, sidin kada manggawi, tapi sahabat nang manggawi, diiyakan oleh Nabi. Nang kaya sunat wudu tuh. Orang imbah baudu, lalu nggawi sumbahyang sunat, ngarannya sunat ba'diyah wudu. Sunat imbah baudu, sunat wudu ai ngarannya. Nabi kada bapandir. Nabi kada manggawi. Tapi Nabi baya malihat Bilal, takon, "Bilal, kam gawi napa?" Jar Bilal, "Anu," jar, "sumbahyang imbah baudu." "Oh, eh," jar Nabi baunggut. Kada papa artinya. Berarti boleh tak? Takririyah ngarannya ngintu, ketetapan. Nah, sama halnya Nabi itu dipuji-puji oleh orang lain. Nabi kadada manyuruh orang tu memuji. Dada. Mamarintah kadada. Tapi orang tu datang dengan sukarela lalu mamuji Nabi Muhammad. Macam-macam pujian. Bahkan riwayatnya ada nang bacatuk tarbang di hadapan Nabi lah. Mamuji-muji Rasulullah, pian tu Rasulullah kaini, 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 nya mamuji. Nabi unggut-unggut aja, Nabi badiam, Nabi kurihing, Nabi merestui lah istilahnya. Bahkan ada di antara penyair itu nang manyair di hadapan Nabi dibari sidin burdah. Burdah tu selimut. Kalau selendang kan rida ngarannya. Burdah tu kaya selimut. Diunjuki Nabi, nah ni hadiah. Karena ikam mamuji aku, aku bahadiah wan ikam. Salah lah berarti orang mamuji itu? Kada, Nabi haja malihatakan. Jakanya salah pasti dilarang Nabi. Eh, stop. Dosa gin mamuji aku. Haram kaya itu. Nah, kada kawa am Ustadz Norman baca maulid. Jakanya jar Nabi haram, kada kawa am. Tapi karena Nabi tu takrir, menetapkan haja, kada apa-apa. Malah artinya pujian-pujian tersebut baik jadinya. Apalagi salawat nang kita senandungkan, pujian wan Nabi Muhammad, baik banar. Kisah-kisah Nabi Muhammad nang kita baca dalam bentuk syair, bagus banar. Kadada larangan. Urang nang malarang-larang itu ya, kaya apakah inya tu belajar bahari, kada tahu jua. Jadi sampai malarang-larang kaya itu nah. Nah, jadi kita berusaha menuruti Nabi, batata muntung kita, batata gawian kita, sekira-kira nang baiknya haja nang kita gawi. Ibarat pun kita tasalah, lakasi batobat. Ibarat pun kita tasalah, oh pamandiran tapalatik nang kada baik, lakasi istighfar. Oh gawian tahilap nang kada baik, lakasi batobat. Karena Allah itu senang dengan orang-orang nang selalu memperbaharui taubat. Allah senang banar itu. Nah, sabuting sifat itu gin rasanya cukup ai. Gasan kita barataan, mudahan kawa maamalakan. Nah, hingga sini gin nang disampaiakan, ulun minta rela kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan perkumpulan ini membawa barakah dunia sampai akhirat. Barakat kita bakumpulan ini, Allah Ta'ala lakas mangabulakan hajat-hajat kita, manyalamatakan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.